Ago tranquilo ba? Tudo fixe. Campeão? Sempre. Yeah. Ora pessoal, é mori, mo que está para tranquilo. Hoje de lado está um grande atleta, Helder Fernandes. Ele que é um lutador ou atleta de MMA. Esse que está a falar? Sim, sempre. Tranquilo, go? Yeah, bom. Está fixe. Helder Fernandes, para quem nunca sabe, é um jovem cabo-verdiano. Ele nasce na Santa Catarina de Santiago, exatamente. Mas desde muito cedo ia em ali para a França. É, tem que dar um oportunidade bem França, bem, está pequenote, yeah. ir ali. Depois um barco ao de um mês, na 2006. Tá de 2006 com cada que tive oportunidade de diz. Yeah. E na minha no futuro um que que diz para um baú da família, para um ba ba com o Cabo Verde, por um pequenote, vamos com o com Tem que ser, tem que ser. MMA, ainda sabe se é um conceito que não se consta lá na casa, mas é, tem engloba muito artes marciais, que assim é, é um mix, quer dizer, é mistura, Yeah, assim, yeah, mistura de boxe, solu, so, soco, de Yeah. pé, de luta, Tudo de que é- jiu-jitsu, Yeah. tudo, e tudo misturado. Yeah. E bo mora que começa esse paixão para para esse desporto? Quando no pequenote, jogo cima tudo, tudo menino de minha idade, não fosse futebol. Depois, ba, ba para quer dizer, desporto mais individual, ba fosse luta, luta, de luta, ba fosse kickboxing. E depois, cima, tive cantando 18 anos, encontra um, outro, um treinador atual que não que falou como eu fosse luta, eu fosse eu fosse kickboxing, MMA e, e final. Yeah. E tudo misturado já. Já dá de 2013, se não fosse MMA. E hoje é um atleta profissional ou não na ramo amador? Não, já, já dá de 2000, quanto? 2015 está profissional. Profissional. Da vive totalmente de que esporte ali pode idade ano passado que vira legal na França. Yeah. E depois gosto da de ainda ganha minha vida com ele, Yeah. mas que 100% agora. Yeah, é coisas que estava a ganhar, pô. Recentemente que foi legalizado na França, então Yeah, sim, se sim. hoje ainda é um desporto ainda praticamente novo legal no território, então só gosto que devem ter mais patrocínio e mais pessoas nesse desporto, cá. Então lembro-me um daqueles atletas que passa ali no canal foi um boxista, se não estou falando na Cabo Verde, que é o Walter Barros. Estive ali e ele e a família desiste de setor pratica na competição e ganha seu títulos na Cabo Verde e hoje ele tem um projeto lá social junto com crianças dessa comunidade para instruir-se, para entrar no desporto, tudo que lá. E bo, bo, botar através do desporto não pode muda a sociedade ou Sim. assim. E acho que a única coisa que pode mistura e traz muita pessoa desporto. Desporto, Yeah. por exemplo, na futebol, na futebol que tem diferença. Pode nunca gosta de preto, nunca gosta de branco, gosta de chinês, mas tipo gosta de um clube e que tem que diferença. E o, o, e Tá um acaba prazer- uni, tá uni. Sim, um uni. Yeah. E desporto, depois tá pode e a mim na tudo minha combate que fosse na França, na, mais no estrangeiro, por França era proibido, sempre dá com a bandeira. No começo, muita pessoa que conheceva, que sabia de que terra. Depois, na fim, está tendo foto comigo, está perguntando a mim de que terra, está falando. E sempre está falando, e não onde na África, pode esquecer, esquecer de Cabo Verde, não gosta mais mais conhecido, mas yeah, acho que desporto está tá trazendo muita gente num, num comunidade, num, está tudo está tudo fixe. Yeah, exatamente, é verdade. E Helder tem uma particularidade também, ao que entra na arena, por assim, e depois sempre aquela música, o último que hoje eu entra com música de Cesária Évora. Sim. É sempre assim ou você varia na música que você entra? E um vez ainda pôr mais a música americana. Yeah. Depois eu falei, música americana, tudo, tudo as pessoas que ser de França ou do estrangeiro sempre está por música americana. E ka ta, es ka ta, aves nu ka ta mutu ntende kuse ki es ta fla. Ago N fla, mi sta entra ku ku nha bandera, N ten ki poi tanbe musa di nha kultura. E normal ki N entra, N ta entra ku César Evora. Dipos, ultimu kunbati ki N fose na mes di di marsu li, di abril, era ku Zé Spanhol. Yeah. Então entra ku funaná? Yeah, entra ku funaná, dipos N poi, N poi dos mina ki N selesiona, es bira ta badja. E muita gente vira contente, Ta contente conte, com yeah. É, é bonito odja isso, pamodi através disso também que nossa cultura ta anda mais, pessoas, outras pessoas que outros outros parte do mundo ta conxe nos cultura, ta vai investiga, ta conxe. Yeah, E, kela. e Helder ta entra ku si bandera, sempre ta representa Cabo Verde. Nu ta fika contente ora ki ora ki no odjau ta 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 faze isso, ou na perna, ou na ou na vitória. Yeah. Bu sta la sempre ta labanta, ta labanta nos Sempre. bandera pa mundo. E é um orgulho mesmo ser cabo-verdiano e odja um cabo-verdiano li pa França ta representa, embora kel ligason, tipo, bo ka vive na Cabo Verde, bu nasce logo bebê bu ben pa França, se calhar ta fazeba mais sentido bu representaba França, mas Não. apesar disso bu tene kel Cabo Verde dentro de bo, não? Sempre, dado nha primeiro combate profissional que fosse, tive que ku bande, ba, primeiro combate profissional que fosse era lá, lá Fernando. E ba com bandeira de França com Cabo Verde, pegar no companheiro assim. Sempre, dado de começo, entra para representa e bandeira de Cabo Tem que Verde. ser, tem que ser. Tem esses dois amor de Cabo Verde e amor para a França. Então, às vezes, tem aquele Yeah, tem melange que na união. França. Yeah. Na França, tinha que estar na França, um caminho tipo, acho um caminho tipo bandeira de França, quando está na combate na França, um caminho tipo representa, pô, já está ali já. Mas só sair de França e sair de França, agora que então fosse que união bandeira Cabo Verde com bandeira de França aqui lá. Yeah. Outra coisa que também está ligado a Cabo Verde é a nossa gastronomia. Falando ali na prática, os típicos de Cabo Verde, aquele que mais gosta assim. Cachupa, mas cachupa refogado. Refogar, Cachupa com bom linguiça assim, às vezes, com ovo. Cachupa de primeiro dia era na Cada complicado. Às vezes, minha, quando eu morava com minha mãe e com meu pai, já tá fosse esta cozinha cachupa. Logo já sai uma minha cada comia, está a foga. Está a pai. foga e pode passar, mano. Ah, qual preocupa que eu sou ou não? Muita gente que se está olhando na casa que gosta de cachupa fresco, logo feito. Não. Eles gostam mais de refogar. Refogado com ovo, com linguiça, com as linguiças de Cabo Verde. Também sabe. Sim, tá passando melhor. Eu, como atleta, é, o que eu falo de alimentação é rigoroso em termos de dieta, tem um bom rigor nisso? É difícil. Yeah. Eu treino, pode treinar uns 7 vezes por dia e nada a ver com dieta. Dieta já está na para o momento ali está na dieta, tem um combate outra semana e tem que perder quilo. Tudo que é comida, por exemplo, de nossa cultura já não deixa para lá, já fosse um mês sem que pode comer, pode nossa comida é muito com caldo, com tempera, que as coisas de caldo de galinha, e que é muito bom para desporto. Go e só mais comer que as galinhas sem caldo, salada, que as coisas assim. Então tem um rigor com a alimentação, Sim, a hora sempre. que está perto de um combate. Sim, sempre. E mesmo se nunca tem combate, tem que de vez em quando tem que comer direito. Pode ir na treino não dá sentindo diferença. Tem que comer comida pesado, já nunca está aquele fixe, mas nunca cresce. Yeah. Quase não entra para combate, é o que tu fala de MMA, MMA. Agora de que categoria é aquela? 65 kg ou mais? Menos e o já fosse minha segundo combate ali que muda de categoria, então combate na 66. Gosto de pode e peso com altura e sempre anda combater com o rapaz de 1,87 m para lá. E é difícil. E depois um diz, prefere diz de peso, mais para 61 kg, para sentir mais fixe, para sentir mais e então, sempre ainda tem mais força que esse podem mais baixo, mais e, mais músculo. E a hora que eu falo de MMA, já não hoje tem vários desportos radical, marcial dentro dele e E vale tudu ou izisti regra na kel disportu li? E un poku di vale tudu, so xutu na kabesa bu ka pudi da. Bu ka pudi da xutu na kabesa, bu ka pudi bu pui ui dedu na odju, bu ka pudi morda, ma sinon e tudu bu pudi da tudu, ku kutubelu, ku juelhu, kabesada bu ka pudi da, e kila. Abo bu familia mas pertu ka ta fika preokupadu sabendu ma bu sta ta faze kel tipu di disportu la, ma é un disportu di kontaktu mesmu forti, es ka ta xinti nin reseiu? Nha mai, nha mai nunka ka asisti nha nunka nha konbati i nha pai ka ta fla nada ma nha sai ma e ta e ta ta gosta di N fase otu kuza ma e kila é normal, é normal mi tambi si N ten fidju N ka ta kre odja-l ta sufri e un kuza e ta leba soku ta ta da soku e un kuza e ten ki sta abituadu ku el mas e dja-m splika-s e modi gosi dja ten un xis anu e sa dexa-m e sa dexa-m fase kuza e asin. I i kuzê ki bu ta fala pa un pesoa ki ten gostu di fazeba kel tipu di disportu li ki inda ten algun riseiu pamodi kel konbati un poku agresivu ô e ka ka sabe modi ki es ta lida ku família ki ka ta dexa-s bai pa pa trenu pamodi kel motivu la? Mi N atxa ma úniku eru ki N fase go é N ka N ka da-s oportunidadi di ben odja-m na trenu, mo ki N ta pripara, ki N ta ki pode tadja ki N intxi soku asi, e mi N konsigi pode da. E si un família, pur izénplu, mai ô pai ka kre pa bu fase ki disportu li, fla-s ben ku mi trenu, asisti trenu, ta odja mo ki mo ki ta kontise, mo ki ta pode mésmu algen na rua ta fla, ya, e MMA, e N ta odja na na tilivizon, UFC, e mutu prigu. E ka prigu. E o imajina, soku ku ta da ki pode panha na kabesa e so ta korta si. E sima panha un pedra dau e ta korta. E e menus e prigu ki boxe boxe inglês. E boxe so luva si ta dau bu ka ta odja, ma buntu servu, servu ta mexi e dja odja pur izemplu Muhammad Ali e e more modi modi ki bira ka ta papia tudu kuza e pode leba mutu soku mutu soku na kabesa mutu e boxe boxeru dja dja more trokadu kili anos na MMA bu pode leba un dos soku bu ta fase otu kuza pa bu ta konbate si ku un gaju si e mas bon na na boxe Komi e muti arti marsial N ta ba pa otu kuza Ya, ya, e ma bon ki mi N ta luta, N ta pega-l, N ta leba-l txon Dja soku N ka ta leba na txon Mesmu si dan soku ka ta fase E ka mesmu, e ka mesmu kualidadi ku si dan soku di ki nu sta pe, nu sta di sakeru. Exato. E, e falando alguns kompetison ki bu partisipa e modi ki ten sidu bu prezensa na kes kompetisons? Ya, e N fosi kampion di mundu di di un kuza modi di karate, di mo MMA, ma ya, igual ku MMA so e un ta pui un kalsa un kalsa di karate, ki N fosi kampion di mundu. Dipôs N ganha i kanpion di ilha di Fransa, kanpion di di Fransa. I ma kili kili mas na ti na na kes momentu ki N staba amator. I N ka staba prufisional inda. Dipôs i otu simana dia dia 13 di nuvenbru N ten konbati pa un pa un sinturon, un sinturon mundial. Ok, un konbati inportanti nton. Sin, kili purki N sta N sta ben preparadu, N sta Ya sta tudu fixi, korpu sta, kabesa sta tudu trankilu, korpu tanbe sta sta tudu trankilu. Ya, sin. Ta spera ma ta kore dretu pamodi di igual forma ki bu sta ta pripara tanbe kel pesoa, kel atleta ki sta konpiti ku bo tanbe sta ta pripara tanbe pa ser un un duelu asi rijidu i ki ta ten asi ki ka ta ser fasil nen pa un nen pa otu. Ya, kila e pamodi é un titulu, es ka pudi pun un gaju fasil pa mi, ten ki Ter un bon konbati i N sta trena pa kila. Oh no. Por akazu nu kunpanha si si trenu i au dekorer di intrivista bu debi sta ta odja alguns imajen di trenu ta ta pasa. N gosta bastanti di teneu li i di fala ku bo i konxe un poku bo i ken sabi inspira pesoas ki sta la na kaza tanbe a konxe es mudalidadi i ken sabi a entra nes mudalidadi i Un mensajen ki bu ta kre dexaba pa tudu pesoa ki sta ta odjaba nos? É pa larga di faze xis kuza pa mas é pa preokupa di si di si saúdi fosi trena ba jináziu fosi kes kuza si poi fidju na. N atxa ma edukason, bu ka pode eduka mininu so na kaza. Bu ten ki poi na un atividadi pa odja otu fidju. É di la ki ta eduta i ta eduka si propi si propi kabesa. Por exemplo, na na sporti nu ten nu ka pode faze un xis kuza i bu ta ganha un valor. Exato. I dipôs go N ta fla, ya, por exemplo, tudu mai ku pai pa da mininus konsedju, pa poi na trenu, pa poi na kuza ki es kre. Ka obriga si mininu, ka tudu mininu ki gosta di futibol, ki kuza. Pa es seia, mi N sei munti kuza, N fase atletismu, N fase, N fase baske, ma N ka dura, poi mi pikinoti. Dipôs N ba fase luta, i dipôs N ba kickboxing, di kickboxing N mistura tudu ki é dor la i gosi N sta na MMA. Sta na MMA i kal ki é anbison di un atleta di MMA? Anbison é entrega UFC. Ah é? Ya, UFC é kila. É top. É top. Eu tipo txiga UFC, ya, é fixe. Eu N konxe munti atleta ki ba UFC. Yeah. Mas es bai es ka fika bo tempu pode es es na ses mentalidadi e so ya nhos sta la ok N ka pode sai. E ka kila, u ten ki bai i bu mostra tanbe mo mo ka furta kel lugar, mo mo bai pa bu merese. Ami ki nha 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 futuru ka é kila ki N kre bai. Kila UFC ô otu, ten otu tipu organizason tanbe. Bon, N ta spera ma bu ta konsigi alkansa es es bu dizeju. Hélder, obrigadu pa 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 bu aseita-m li fala ku bo un poku sobri bu stória i N ta kridita ma Ma di lonji pesoas ta ba ta kunpanha i sabe más sobri bo. Nhos sigi-l na na Instagram, Hélder Fernandes. Ten un apelidu ki bu ta poi ki é Mákina, pamodi? Mákina, Mákina pode di un trenador e na 2019, no antis, 2018, e e N ta trena ku si fidju i si fidju ta kansa, ta fasi mesmu trenu, ta kansa, mi ka ta kansaba, N ta pega N ta karega-l, N ta da-l na txon, N ta pega N ta karega-l. Dipôs di kel-la, el fla-m, Nau, N ten ki txoma-u Mákina. Di kel-la gó, kómu e ben e ben di e móre, dipôs N fla, Ya, N ta fase, N ta poi ki nómi la, ya un omenajen, N ta poi Mákina. Sta fixi, foi bunitu mésmu. N ta kridita ma ma bu ta konsigi alkansa txeu objetivu. I N sabe tanbê la na Kau Verdi, nhos ki sta ta odja-nu ki sta la, mi désdi kriansa N luta. N karega nha irmon la na txon. Propi si N dexadu oji mi era kanpion di MMA, ma prontu. Yeah, so a ves ten muita pessoa ki ten forsa natural. Kes forsa natural di karega algen da da na txon si. Yeah, si ten ki si é jovem, mesmu si sta beju, bu pode fase, ba fase luta, e fase, bu ka meste ba da ku fase MMA, bu pode fase luta livre, luta livre é so kes kuza di golpu, e jiu-jitsu. O si não sou wrestling, wrestling é luta. Yeah. E se tudo fazer aquilo. É isso. Helder, obrigado. Obrigado. Foi um prazer. Yeah.